E afua mai mauga le manuia o se nuu, e afua ai ona tatou sii le viiga ma le faafetai i lenei foi aso fou, ae usi maia le faafofoga i se tautua faaopoopo lenei a lau Samoa Entertainment TV mai Apia ma ana Tamua. I le sailiga po o ai e ana ia le motu o Namu'a, o le isi o motu faitauina o le aofa'i o motu o Samoa tulata i le gataifale o le atu Aleipata i le talafatai o le motu o Upolu. Na talosaga ai Tu'isila Maluafiti Fagasoaia Tu'isila i le sailia o le pule o le motu, faasaga i le Loia Sili o tula'i mo le Malo o Samoa. O le Malo o Samoa e ana ia le motu e pei ona o lo o lesitala ai le Namu'a. Sa finau ane Tu'isila e solitulafono le lesitala ai o le motu o Namu'a i luga o le Malo o Samoa, ae faapena foi i le isi lisi o i le vaaiga a le Public Trustee mo fanua o Salaevalu Tu'isila Ulbeck. O nā mataupu e le itu apili sa faaleaogaina ane e le Afioga i le Faamasino Justice Tuatagaloa i lana faaiuga o Setema 2024. Ua afua ai le toe oo ane o le mataupu lenei i le Faamasinoga o Apili. O le Faamasino o le Faamasinoga Apili e aofia ai Justice Harrison, Justice Usher, Justice Young ma Justice Roma. O le faaiuga a Faamasino o taua i luga e aofia ai ma tala faasolopito o le Faamasinoga lea o le motu o Namu'a e 33 ona itulau ua i ai le tatou kopi. I le talosaga a Tuisila Malufiti Fagasaia Tuisila i le sailia ai o le pule o le motu o Namu'a. O le Faamasinoga toe iloilo sa faia i le aso 11 ma le aso 12 o le masina lenei o Iuni 2025 ma faaleaogaina ai le talosaga toe iloilo e le Faamasinoga o Apili o le aso 19 o Iuni 2025 ma faamaonia o lo o faaauau lava le lesitala o le motu o Namu'a i luga o le Malo o Samoa. O Tuisila ma isi sa lesitala muamua i le motu i le 1873 na faaleaogaina i le Court Grant numera 167 le 1895, pei foi ona sau ai i le faaiuga muamua a le Afioga Justice Nelson, na ia faaleaogaina ai le talosaga ma oo ane ai ina faaleaogaina mai e le talosaga apili po o le talosaga o mataupu toe iloilo. I nisi o tala, na tula'i lava le Sugafetuao Ailolo Sione e finau lana mataupu i le Faamasinoga Faasaga i le Loia Leoleo, le Afioga Maiava T. Fesili. O le aso 26 o Iuni na aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga i le va o leoleo ma le Sugafetuao Ailolo Sione. O le mataupu lea e pei ona faamauina i le faaiuga a le Faamasino Sili, Justice Perese, sa taofia ai ni matai se toalima ma isi alii talavou le taavale a Fetuao i le vaelua po o le aso 31 o Aokuso 2024 i le va o le 12 i le vaveao i le 1 i le nuu o Laulii. E le i logoa e matai o Laulii ia leoleo e oo atu e fai le suesuega ae na faia lava e latou ma tuuaia ai le molimauina o marijuana na maua ai le taavale. Peitai, o taua o Fetuao sa agai atu i lana taavale mo Apia ae faatu ane ai e se alii talavou ma fesili mo se sikaleti. O i ina na sue ai e talavou Laulii le taavale ma maua ai lau marijuana lusi ma fatu e 18 ma faatoa valaau ai loa leoleo. Peitai, i le faaiuga a le Faamasino Sili, o taua ai o le solitulafono le umia o fualaau faasaina, ae o moliaga o le aso 7 o Oketopa 2024 o lo o faamau ai, o moliaga e lua pe a faamaonia e oo atu le faasalaga i le 14 tausaga falepuipui. O le sueina o le fualaau faasa e masani ai o le galuega a leoleo, ma e ono manaomia ai foi se pepa faataga mai se faamasino, le Faamasinoga Maualuga po o le Faamasinoga Faaitumalo. Peitai e leai se search warrant po o le faatanaga o taua i luga e sue ai le taavale ma faia ai le faaiuga a le Faamasino Sili e solitulafono le suega o le taavale a Fetuao, ma e leai foi se molimau faatuatuaina e lagolagoa le latou mau o fualaau faasaina na maua ane i le taavale lea sa ave e le o tuuaia. Ma sa leai lava se mafuaaga na taofia ai le taavale a Fetuao a o pasia le taimi o le sa le nuu o Laulii, ma e le talafeagai ai le suega o le taavale. I le maleisi, e leai foi ni mau e faamaonia ai moliaga e lua a leoleo e pei ona taua i a latou faamaumauga o le aso 7 o Oketopa 2024 ma faaleaogaina ai e le Faamasinoga lea mataupu. E tolu itumalo o Upolu lea ua siitia le aofa'i o latou tagata palota e tusa ai ma faamaumauga o latou lola talu mai le Aso Toonai talu ai, e aofia ai Vaa o Fonoti, Falealili 2 ma Aleipata i Luga. Peitai, o lo o tumau lava le itumalo o Lepa i le sili ona toa laitiiti a latou tagata palota mai lava i le fia tausaga ua tuanai, ae sa o latou palota maia le Palemia o Samoa i le fia tausaga. Taimi nei, toe toalima tagata o le itumalo o Lepa e le i lesitala mai le 814 sa palota i le 2021. Taimi nei ua oo atu i le 92,541 tagatanuu o Samoa ua uma ona faia lesitala, ae o le vaiaso mulimuli lenei o le lesitala mo le palota tele. O lo o i ai lava itumalo maualuga numera o tagata e le i lesitala e aofia ai Faleata 1, 2, 3, Vaimauga 2, 3 ma le 4. Ma oo mai nei, toe 24,684 tagata e le i lesitala mo le palota tele. O le vaiaso nei, aso 3 o Iulai, e faamuta ai le lesitala o suafa palota ma molimauina le lolofi mai foi o tatou tagatanuu mai Ausetalia ma Niu Sila, na o le omai lava e lesitala ma toe foi e faigaluega. O isi tagata palota o Savaii mai Ausetalia na malaga sao lava i Savaii e lesitala ai talu le umi o laina o lo o faatalia i nofoaga e tolu o faataunuu ai lesitala i Upolu. Ae o le faamaoniga masani lava o le faamaoniga o le mea o lo o e nofo ai, o le ID e i ai lou ata ma le pepa fanau. I nisi o tala, o le faalauiloa faalauaitele mai e le Pulega o Turisi a Samoa i le aso 28 o Iuni le Aso Faraile lea na tea nei, o taua ai ua le taunuu le teuila o le 2025 talu o le taimi tonu lea o le palota tele. Ma ua faaiugafono ai foi e le Pulega mo le faataatiaese o le teuila 2025. O le faaaliga lea na oo mai i lo tatou ofisa i le Aso Faraile na tea nei 27 o Iuni mai le Sugatai ma le Lagi Tutuila i luga o le imeli o le Sooupu a le Pulega o Turisi. I le saunoaga faapitoa a le Afioga i le Atinuu Wayne Sooialo o le Minisita o Pisinisi Alamanuia ma Leipa i le aso 26 o Iuni, o faapitoa le fesoasoani mo Faalapotopotoga o Pisinisi Tumaoti, fesoasoani mo Faalapotopotoga a Tagata Faigaluega ma le fesoasoani mo Faalapotopotoga o Pisinisi Tumaoti. O sini autū o le polokalame ina ia fesoasoani i Faalapotopotoga a Pisinisi Tumaoti aua le galueaiina o mataupu faale-ofisa a latou faalapotopotoga faapea foi ma isi atinae mo le manuia lautele o latou sui. O le fesoasoani na amata i le tausaga e 1997, o le tausaga faaletupe 2024/2025, e valu faalapotopotoga lea ua faamaonia mo le faasoa atu i ai o le fesoasoani. Pei ona taua o le naunautaiga o le Malo ina ia atinae vaega maoti e ala lea i le faaauau pea o le fesoasoani mo faalapotopotoga o pisinisi tumaoti ina ia ogatasi lea ma nisi o faiga faavae o lo o faataatia e le Matagaluega e pei o le Faiga Faavae mo le Atinaeina o Pisinisi Laiti i Samoa 2020, Faiga Faavae mo le Atinaeina o La Manuia i Samoa 2024, 25 e oo i le 33 ma le 34, ma o lo o fesootai uma i lalo vaega faamuamua 8 ma le 9 ma le 10 o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa 2021, 2022 e oo atu i le 2025 le 2026. Ua faamauina le taua o le fesoasoani i le ausia ai o nisi o galuega faatino a Faalapotopotoga o Pisinisi Tumaoti. O le ala o le faaauau o le lagolago a le Malo i tausaga taitasi e ala atu le fesoasoani e lagolago ai i faalapotopotoga aemaise le manuia lautele o sui ma latou pisinisi ma atinae o lo o faatinoina. Ma le vaega lua o le fesoasoani mo faalapotopotoga a tagata faigaluega. O le tausaga lona tolu talu ai ona faatino lea faamoemoe ma o lo o mataituina le sologa manuia o le faatino ma lona aoga. E afua mai mauga le manuia o se nuu. E afua ai ona tatou sii le viiga ma le faafetai i lenei foi aso fou, ae usi maia le faafofoga i se tautua faaopoopo lenei a lau Samoa Entertainment TV mai Apia ma ana taumua.